yakegima mwanchurira sentunde gatwiranire kiunga chinsenya senchera yobo ikerano urasomero bimanyirira ko Wilson Makorinchenko kwa Brian Saginisena na nigo togo chake kiunga AMO chinga kingo kumanya eniwe na nigo yasaliwa asikenyero kyarabuko igo tukazi za location ya Onseko sub county ya Kenyanya magega y'ikinyumba isano kubiko umuriro n'abanyakenyero ababuwa tuano bororo tinde nakorengana chiripoto tarayene kiwikaraboni kurasikirori mu chando yo nigoretwa magega y'umuga kabwenkeyo egotebekana angire gwato uri masabangina baye babere nanige gotebekana mu nginomoke anigasiri bugumabwaye na ekina kobeko aseke gambero asekitikana chitwe abogege gancherana buri mukora kwatwa kuri wikaraboni ja amateyo gatwara gututukano nabwo kogenda mpaminja no gucika wikagambero endekerera abanyakenyero wesokia na gutusia kinyumbekyo yakegima mwanchumariyo muri kito Isaiah mabona cyo batira watururi tsukulia angia senchera yobo ikrano na gona cyo yanekelia korwa sabateneli boborende aschinse me chokorende eyamase yemukasa muchokeroka anana mono cross chinse mochiche ward ya ichuni nyaribari masabase county ya Kisii ase odi tsukulia rero ni gabonchire babu kano muchano na kubara sare nene kegima magega yokonyora chigali chawo chibako bonchiria anana mo chigali aina H Pro Boxer chikwemukire chinyanya chisaliriye n'abantu batamanyiriwe kiraboni gachinga kibutsukiwa cha kigwe na utumanya muri kito Dana Muzungu abonchereri abe chinyanya urwase chiro ya keroka nigo babukana mu cyano oromanene mono maega yokonyora chigali bakorera ubonchereri anene mono aina H Pro Boxer icyo kigo tumeka kubogoria chinyanya ase chiro yiga chiatire ebirore bya kurumagega ndo mwana biashara bwekinyanya twaichanire sana asema mbiale rekera twaikire toje tokore biashara byeto bya kawaida tonyore sabuni eri yaito ya daily basis toira abana twanyore kigali ekiatire twaberno mujano monne sana imanye tibose nei bago byarengo sana abantu bakawaida barenge fanya biashara hapa Kisii County yenye imetuleta hapa. Tulifika saa 9 karibu na nusu hivi kuja sokoni. Tufika hapa kwa soko tukapatana na soja. Soka wakatuweka kwa baki na wakaenda kuchunga magari zingine, kuona magari zingine. Kidogo tukilala kwa gari ndani tukasikia dangda. Tukaamusha dereva. Dereva alikuwa amelala. Nikamwamusha, mimi nilikuwa sijaingia usingizi hivi katikati. Ile nasikia chwang nikaita driver amuka, tumepatwa na accident. Kusikia si accident yenyewe. Kumbe ni watu wenye walikuja kwa soko wakafika wakatugongea magari. Saa hii tuko na huzuni mwingi sana, magari yetu imeharibiwa. Ndibona twabokire kemambi nabatore ne chindo toche chigasi. Ni fagiti yo moichano monna twamakanyora chigari cy'abasigisi kandi twanganye tukuru mwino chiri miti twanyode. Na boncheria abaigani gabanyara kwerera buna mbwango iga echire iga yechinyanya ya rusiwa sensemeria ya Nyamira na koretwa sesemega ye county ya Kisii korende nigo bagasi nigo kumeria ogwatwa gwechigari echiga Kisii ekara twamere twachete Kisii matemo nare twaitirete Nyamira bakageka baturi miti chigari n'abasigisi na ubago turageze binari ekara twarweto ne bitina bya beto mutu karatia toje Kisii asomorembo ore torigyo morembe nane Nyamira yatubwatiri gocha ono morembo ina rota simbara dia sayagati no mumu ya musio ito egara morembo ito rekana basigisi abanyoro morembe Kisii to twaro morembo ito tutigare ne chiro ekara boiga boncheria baiga banyara goteba nyonya na masakarani ga nyara korokana ase tauni yiga ayuaringa buna marube ayuaringa yoko sereria
into tware indete chigari echi twaro challenge nene sana twatumiruka na abasigari iye koroka na Nyamira yatutumira abasigari gotuko bacha gutuchunguza abantu mbarenga bari toregayo ekere chika saa 8 abasigari aba basoka bama gututume bana ekere chika saa 9 na twacha kunyora abantu bagocha yo moyo mumno muntu okogende sabari yayo basa kuruta masakara ekere tuchi gustoka twama kunyora abantu kurungumbu bama kubwata bacha gwaka chigari batete chigari sato kwenda bayitu barwanizwe sigiteringira ntunaba gusiga aki tokora ebyasara twakona abantu bayitu twakora ebyasara twakona lakini kese yokurwana maitano no kugechi kokonene ekere mu kurwana abantu bami Nyamira na bosongo n'abantu abo nturege tokwane rugemo oronki mukubura nonya naboni gaboncheria baigamo asabiro morembe gochikone kiwa setoniga bakorawa no mochiamani obo bwechire yiga asingincha bange babo no bategemete echire yiga kwenyorera engeria ya kera rituko ekarwego banyari gosaba au bakorete engane yiga gochekobekwa biara entonge manyekanite boundary yaye na kiregento ne koti ya Kisumu eyabeka mangana ekirianga ki egente kirego kiro montabe gakore mirimo yaye kagwaide se biasara bia keroka bako uamuzi yakorire yaru kimanyete nanje kimanyete na chinyomba chire side ya ujagire ramye ne chinyomba chia banyari baye na ende sababu baje kurwanira tinye manyete mboka banyene basere tia banya biasara babe chinyanya tari ntutu wajete ko bari kurwari mboka baba sere tia bagaje bakabuli na bone situikire erigia abantu bunaba bakonyara kurike karatasi egiaro rike nyone computer ya rike karatasi eria ego seba na tuske ekoti ndio tuwasigete ekoti kana nane tuwate problem ya koti ekare koti era ruwa musi ya era toko tegerera ngaki tuwatebi uba lakini pa na atrike taseni kiagete mkuroiga se chire iga ya keroka yeye gotoka sumo choyega okeroka ime county ya Kisii eria tariane igongoro kwa Dan Mzungu yakegima kokorusia ingokoirane wikase pale nene ya Kisii Keroka chinsa mochichi yake gatin asiri tukulare kombe kiliko ya mangano yobo lendwa para National Transport and Safety Authority NTSA bakubwaterana na balenda bagabanya bobo lendwa para tukulare ngo bakorobonya bibotinde kegima kurigereria amangana aringete kubwatu bwa machiko apara na sego ikraboniga umuteneri bo amangana NTSA rusagero wa Nyanza Adan Ado ni gabolire ya masema bonsko bati machiko bnenchere ya gutanga babasokano anamo chinga kichiga chimeyega imoyego rwesu kuna bego mwako moya o 2025 robotoro yotore no muri kito Isaiah Maube okwanekero bakorobonya bibotindi ya sebarane ya Kisii Keroka nemunaso kurigerero bokorerwa para abanyanyimbo nigo bayene kirimuna nigo bachikogenda bakora umusaka iyo kwene kimna amachiko nzingo bwati gwara namuno chinga kichemega Yes, Guku. We are doing this operation for the security and safety of our road users. It is mandatory that during such sessions we must make sure that motorists adhere to the rules and regulations. That is the Traffic Act and the NTSA Act. Ase ensemo yende umutenende w'umunebwe kiombe kia NTSA aso orusagirwa Nyanza Adeni Ado nigatebibuna nigo bakora emiroberi yensengenjo koyenekia ng'abantu ngo bwati bali amachika para nabo igo koyeneki ng'abakora bali kisabali cyabo aso murembe. We are checking all the traffic offenses ranging from speed, driving under the influence of alcohol, insurance, driving license, road service license, and we are also ensuring that we are proactive so that at least because in the past we have registered many accidents, especially towards the end of the year. Chinga kichicho Ado nigatebiruna nigo bawuchikoyenda kobera para goika omweri bw'umwakoyo nabo igo koyenekinga babere para goika kero chiskuru chikuyurwa egere koyenekinga machikonzi ya para bwatiwe nabo igo bninjire ya moyo gotanga mebasukano ya para. So we are covering this highway, Nairobi Kisii highway. We will be doing our work as enforcement agencies together with the NPS from time to time to ensure we don't have incidences of road crashes during these festivities. Ase omwelio nonya na boigo ni gaboliri abarundi na bali bakogenda chisabali chinga kiechi kwaenekia kubwatia majika para na boigo kubeko morembe chinga kichonzi bagenda tegotarasi chisabali cyabase nonya na boigo abaganiri chisugu kucyo morembe na boigo amo nicho mogoko.
I want to take this opportunity to caution our travelers, our motorist drivers to abide by the rules and the regulations as they drive, and I wish them all the best as they join their loved ones, their families during these festivities. Kuripota ligetaseni kia Gatembe kurigasi chinsemo chia kikati chigotoka ase bunge ya Nyaribari chache ime kaunti ya Kisii. Ilietariane Isaiah Maobe. Vyakegi maati gatwenstobe maiso chinga kichiga chiesu gukona babo chinga tuchwalya ni mwaka moya omya 2025 kalende chinga kichicho ingo komanya nige kyombe kyabali kikurwa sorogongo ruwa gusikima kadamna gu subscribes welfare association na ngo iskora yarabatwara ege karo kyabo kyokora omwaka gose AGM asuno bagane mase county ya Nyamira asamanga kwanerwa nabego basegetana bonabaliki nabego batabane chinga kyabene kimwa bali kiboja amo chinga kichicho naboigo konyorania gosemania na komanyania aonsi asubwagare muyegora gwe mase ya mono mutenirwe kyombe kyo Joshua Araka robotira senjero wekranu nimutwarganiri gwe muri kitopoli kapa okara numusangerekano obaletamo abaralia kurwase chinyomba choburalia AMNC ya Kenya abwanene bakurukura sorogongori garwa gusi wale insiye kiombe kyabo kamanya kantumna gusi scribes welfare. Najua kazi iko kila siku, si ndio? Bakora wa amona Joshua Araka nigo bakora egekale kigagia kero mwaka ilio itona aliba ikiranirie aso mwaka mugima nabo igokobeko buruso asama tukale bosyo twa nyorenga twa siria abori patano igaba mintomba siria abori ndo twa bayire ngora na ndo twa basabira nyasaye atokonyegera tutambuko cyuma kugocha mangana buna ya aiterare ndo tonyara kwa tokomenya bugima bubwate omorembe ukwana hekereke igani gabalikia mangana mayabasemeriwe kweneke bunango kora bare mirimo yabo bwekirano unenjire ya moyo gokinya amagendro imeyense yiga ya Kenya. Iyo twari gusegetana as professionals ba media tusegetana nga imirimo yetu echorere twachora gukora tunyarako tokoyekora kwa uaminifu se Kenya yikire media bono nerere official position because sokoranga role ye media bono na dieta kire mono kwa before and twasegetirunga tunyarako batogokora role because a society no wetu egene temano ngantu wate amangana aria koreta magendera koreta chisem aboigo entertainment ya sawantwai ekero ekyo waboseme ni gobwa tukiriko cyase balia baganete gusomera oburalia nanene bali bakore chisukuru kweneke bunango genda bali no moria owe birebiga bunenchire ya muyo kwenyorera emirimo elikali okoganya kolikwa bono mnese go chenjia wika na intwa bali gito chenjia egere tasoe kingenjo cyakire kinya muna bono ase gukora ibintu bitu gutera platform ya digital no kigasikire na ndibo igo twa semanyanga tiga toba yamo ekaro kene gyonse kiabaire twabwatirana igendo taratame basomya abaliki baitu bagusibina asemole kwa tsamanga kyura rosi content amangana alyo korosi rosi features onya korosi chibesa to wasako tegemea ngo ikuri kwegas bono no yekirenga kyukwelika abana bamanyene kala kuru university akuru college igasinero igasi yenyu bwate konyu bwate tobia tugutigaranse lakini ko koromo kongu nae manyana ngakyo kwenda to ikirese engaki utego kora reporting inde yonse okore ngene nanje ngokora environmental climate reporting oyate benje digital oyate ben health igo is a time yo kora specialization nandete gote makonyara banta nabo abalikini go bagendere ko bagusegeta kwene kibunanko litabale embo yabo eyo erabakonye kwene kya okore mirimo yabo tangu chinde cyose tayo asaba subati bagendere ko bakonsegetwa nabo igo kuborwa ko basomustari busyo asemirime yiga yoburalia asukwaga chankaiga ngogote makoba kokore gasi dunne takere ko ba kusine takere ryogiri korokina nakitoko yenda guchimutu professionalism is very important care society to need etagete bona tokore gasi ande tobe emira ya gusi tutenina sabantu tutebe kene kera each county chitu gusiengema nitagete burayi buku bwatekana no muntorare to burayi yobu
abantu ba media unentu bono tubikaniramo tukatabana priorities chitu niji na ndio muno twakwana igo yokutema ku promote abaswat ba Gusii na babatene frontline so kokore gasi ense yasire gwanjirana na ese gasi tokora na intuntu wende tokora nabo konyora maybe majukumu kwa nyumba na ndo konyora nande egasi niko banyete lakini family sio konyorana nabo kwana na your family members ba ku understand igo challenges into endete kuchibua tenga mna kuroma tukamaiga igo faswati so ase gasi si mbaya ni nzuri sana. Ginko ripoteria egetaseni kia wanjete kia Gatembe kurugige gai me county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara yake maigo no mware masema ndu wate chinga kitokorego kidogo kyara twanare kubago kikubasenya na kubamanya kore na ndu tutetarara semi watomanyigwe na bego togo kiwe chinga kiechi koende mkata otanga yanche bwanchwe tubutkana roboti ngukwira ya masema kasa watani bekyombe kalikia Orange Democratic Movement ODM kurwase county ya Nyamira na bege county ya Kisii abari baboni gomerana riskurara somo chubo songo gukwana rege talikia base kyamekya ODM na igani gachire chinga kyamekyo na bego keme kyobo atwalire abayigo botatwara ubwashyoko anema chinga kichokubaga kigo cya service kubyonsi bibiraza bagwatani bekyamekyo toigwana ni ekyama gitu ya ODM okere kyama ya Kenya ngima kuna tora sisi kuna toa sasa serikali broad based government toigwana ni geranya nyanse ka gwigetari omo Gusii egwe omo Kuria egwe no mogerenera koreki abagere mbanyora ibitari bitigarite omo Gusii nero guchwaego watu wanguri Prime Minister Raila Odinga wanguri abara ibaita bonse byama ya ODM minister kikia bikwa abagaba na bonse bali banyanza bamanyenga around yeye omo Gusii kwaego ekitari gitigarite kati abara ibaita byama tuwata monene pi abere kyama motoka mangoro kutimo tibosire national treasurer nera tuateba baguchakira asingi mbene babiri kyama tukamange ngandu abagusii ndo yaso goitorie namba gusaigo ngama aba member wa ODM tole na ntu etararo kuna equal members na abantu bande ekerege ndo kurwe ngo cha region ya Nyanza iyo tutagete tumanyete ngebisa kumenya tararo mbita bakuria abagusii na abagere round iri kare bintu bya rugo nkya ebitani byagenda bagere bona ntolengarira tingeke tali nabakirache ntora egu naenda ara egu uno bokapire obo PS obo bwene bolengara iringa ngoja kulugubole yo tware go 790 twa gubuna Gusii ande na boliringa oyo abaire amatuka manga se kyamekyo yo mitote motibosire ego bo PS obo na ndu tobare gubuna Gusii ndu twanyore kine kinara ko bolinga tika twanja namne chama naende bonte to kobe ko tabanga ndoli tari to ko sorora na ndu ndu bwate right yo konyore kinte kibune party ya ODM asekisi county na ndu Gusii taegwe egetari egere ODM nyara ko bakego balance agenda itene na tuwa bwatereza abagusii banyamira na Kisii no batebyo mu party lito ito Raila Amolo Odinga ndo tagete posire abe consider this serikali ya broad based government aiwe ebiroge byo PS go igoja there abe consider dia nyole ko kama because it has been overdue omo Gusii yako na sideline ekere yeda kana ngalinga ki Timothy Gusii na tuwa front abe considered yake mahwe mancho ngo koira ya masemo kase county ya Uasin Gishu aschinsemo chikanisa ya Africa Inland Church aschinsemo chia Kipkorgota ritkulala ni gumare bwense yake mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto kirana asabaiga kwanira wa Kenya ya masemo na kubasegeta na kwate kwa babole batwara bole mali kidogo ngencho na chikoyane kia serikali ya engo kiniere uchumi ya Kenya na bego kana ligo jobo gimaro botirwa senchera yobo kirano. I am determined to change this nation, and nothing is going to stop us from transforming
Kenya, because this is what we have always wanted to do. We have always wanted to roll out affordable housing, we will do. We have always wanted to implement universal health coverage, we will do. We have always wanted to create equality. That is what we are aiming for. Na tutashirikiana na viongozi wote. Mnajua mwaka huu tulianza tukiwa serikali ya Kenya Kwanza. Hapo katikati mambo ikatokea, mengine mabaya ikaandamana na mengine mazuri. Sasa tukawa na broad based government. Sasa ile serikali imepanuka, watu wamekuja wengi wa kusaidia kusukuma gurudumu ya serikali. Hata juzi mumeona nimezidi na kupanua tena, wengine nimewaingiza. So basi ndio tulete umoja, tulete maelewano, ili lengo letu sio mashindano ya wanasiasa. Lengo letu ni transformation ya nchi yetu ya Kenya. Vile tutatekeleza yale mambo yatatupatia ajira ya vijana, yale mambo yataweka pesa kwa mifuko ya wakulima, yale maneno ambayo yatatupatia high quality of life in Kenya, yale mambo ambayo yatatupatia exports, ndio tuweze kuwa na taifa ambayo imesimama imara na taifa ambayo inajua mahali tunaelekea sisi wote. If this country does not transform under William Ruto, it will never transform. So it is our duty as Christians that we hold him in prayer so that God may give him the focus and the strength to be able to steer this country to the right direction. And I have no doubt in my mind that Kenya yakigima mwanchumuli kulinde is a big winner gochase Gatembe Television abiga matonsi ya Gatembe Television na chiga kutokumchengera muri kito Daniel Ontiri asirisukura rero aba ibuli bae babwatani babenna senyangi ya beno bige nyangi encheno kigma ali asikansa SD anyaria choase constituency ya Kitutu Masabase county Nyamira na bana constituency to watayanga. We wish the best na bado watinga congratulations na bochaso Mogaka James Ontiri na bigno murugira Joyce akurende ntundara utigana roboti ruwe mase mu kumanya tunga kurasa mu bimanya radio ne batobwatirano mintu butso makorinchenkoro ko brand saginisena brasensa ya kabara connecting chibicho ne rugire karaso nchirenge kima akurukuru mintu kariri na boigo oyole magaye chikamera chonsi ne garo mutanire tubwa mangana maya Erkabuga bakubwatirano station manager Enoch Mukate roboti ruwe nyangi enchenu Mogaka James Ontiri na bigno murugira Joyce Ontiri. Amone kanisa yetu ya Seventh Adventist Church abababere babwataniwe atwara gutangaza ikinya sabwatanirie onde takora kendo kege tatanye sai biyomone kera Joyce Ontiri wana jire kina kubwatani bwase nyangi yabo twasabiro barende kingakiye kibacha kirugo gimo twasabiro basisinie twasabiro barwanderere twasabiro borokererie twasabiro bakonya sorogendo twasabiro bakonye banja ne wetani banja nitekonye atwasabiro ngakura wetani onsi obanyera songo twabo bote wanga twalo sabantu kilo ya bange twaligereria mangana aya gutangaza ngabonsi bono mbane bakorikuru wanje kwao eria bange babenera ngayo bakora kinyangi naenda bange babenera singe nchabe buli baito bono mwabwataniwe bono ambiyere igo nabatoko tabanganya sana nomya no kore gasi mutiri Gatembe na kwa niaba ya Gatembe TV na Gatembe FM kose mwezi mama ite Gatembe tinge TV yo mukosine akirembe no kure yekero ruzwe kamwa kire kure dako singe ncho na to tabete na kwa mbabwate umuyoboyo ande mare ndaki ndoro gutwara cyogo jande gabunera kintoga mwanga no
tikatobate sio mona asengecho ando si asore none kenyora asore no twaro bokomo engencha abantu bago chabuo na begote ngano monto miyo